Haia, Mirain Iwerydd ydw i, a dwi'n gyflwynydd, dwi'n DJ, a heddi fi ma i ateb cwestiynnau gan ferched Lysh Cymru. A sa'n rili meddwl oedd na byth fel un peth o'n i 100% moyn neud. Oedd o'n i wastad arfer roi fel ateb bethau cyffredinol i bobl, achos fi'n cofio pan o'n i fel blwyddyn 11, blwyddyn 10 yn 8 gau, oedd pobl yn gofyn ti fel, hei, so beth ti'n neud fel pan ti'n gadael ysgol, beth yw'r plan? A dim really syniad o fi, achos sa'n meddwl bod e'n deg i bobl i fod yn gofyn ti beth ti'n neud gyda gweddill bywyd ti pan ti'n 16. Fi'n 21 a fi ddim rili'n gwybod, dwi dal yn gweithio bethau mas. So fel, peidwch yn phoeni am fel bod eich bywyd chi di sorto reit nawr, achos mae'n ffain. Ond fel, o'n i arfer gweud wrth bobl, reit, dwi'n mwyn bod yn athrawes, ond nid dyna be o'n i fel wir moyn neud, chimo? Achos o'n i arfer gweud wrth bobl, fel, y plan oedd yn ymhenni. So o'n i'n mynd i fynd i brifysgol i neud naill ai Cymraeg neu Saesneg. Fi wedi benni lan i neud Cymraeg yn Aberystwyth, yn joio mas draw. Ond fel, wedyn o'n i mynd i neud PGCE, a wedyn, so ymarfer dysgu, a wedyn i symud nôl gytre falle, a wedyn mynd i ddysgu yn yr ysgol y VSC ynddi. Ond fel, ma' hwnna'n grêt, ti'n gwybod be, os dyw'r cyflwyno ddim yn gweithio mas, dyna byd nai, achos byddwn i'n joio neud na. Ond, fi'n meddwl, oedd y byth rili'n rhywbeth o ddifri moyn neud, chimo? Ond wedyn ni, oedd na'r cyfnod yma yn 2011, lle o'n i just moyn bod fel yn gantores clasurol, fel canu opera type o beth. Ie, fi'n gwybod. So, oedd plan fi oedd pan o'n i fel blwyddyn 11, o'n i moyn mynd i astudio yn fel conservatoire, o'n i moyn canu, o'n i fel, dyma be fi'n mynd i wneud. A ddigwyddodd ddim hwnna, a mae'n siŵr fel reswm go dda pan nath ddim, i fod yn onest. Ond ond fi'n meddwl wastad rhywbeth creadigol fi ddim moyn neud really, ond o'n i byth yn siŵr os o'n i'n gallu neud gyrfa mas fy go iawn. Achos pe bai ti wedi gweud wrthai pan o'n i yn blwyddyn 11, blwyddyn 10, neu hyd yn oed 6 dosbarth, bod fi yn gallu fel actually neud arian mas o just fel bod yn greadigol. Mae'n anhygoel, mae'n mor cool. So, peidwch stres yn gormod am fel eich dyfodol chi reit nawr. Achos dim angen, neith, os chi'n gweithio'n galed, neu beth chi'n mwynhau wneud, ac yn rhoi 100% mewn o beth chi'n wneud, a wneud eich gorau glas o hyd, wedyn neith pethau cwmpa mewn i le fi wastad yn teimlo, chimo? So, swydd delfrydol, falle thrawes, can rock na. Rai fi gyfadde, dwi'n caru y cyfryngau cymdeithasol, fel dwi'n trwy'n lot gorfod amser ar Instagram, jyst yn sgrolio. Hyd yn oed ar TikTok, dwi'n sgrolio. Sa'n post ar TikTok, o fi moyn dechrau post ar TikTok. Achos mae fel, mae pawb ar TikTok, fi'n teimlo bod fi'n colli mas yn bach. Ond na, dwi'n treulio lot o amser ar Instagram. O fi'n caru nhw achos ti'n gallu hrwyddo dy unan, ti'n gallu gweld mewn pobl eraill yn neud, ti'n gallu siopa, ti'n gallu cael fel cymorth trwy'r cyfryngau cymdeithasol, really, fel mae'n gymaint o agweddau gwahanol i'r cyfryngau cymdeithasol. So mae ambell lot mae pobl yn gweud, na, mae cyfryngau cymdeithasol yn awful, a maen nhw'n newidio pobl, a fi'n gytuno, mae yna agweddau eitha negyddol o fy ambellaidd, ond hefyd mae yna pethau positif enfawr amdanyn nhw. So mae just dibynnu fel ti'n defnyddio nhw, just peidwch treulio gormod amser arnyn nhw. Ond dwi'n caru nhw, dwi'n caru Instagram yn benodol, fel chef's kiss Instagram. Cwestiwn da. A dwi'n meddwl yn syml, reit, dyw be chi'n gweld ar Instagram a TikTok. Be ni gyd yn gweld ar Instagram a TikTok, dwi ddim yn fawr go iawn. Achos pan dwi'n meddwl am y broses dwi'n mynd llwyddo i fel dewis llun i roi'r Instagram, fyddai di tynnu falle fel 50 llun, neu fydd yna fel, falle ddim gymaint i ni, ond fydd yna eitha lot o fersiynau gwahanol y llun na. Ond fyddai'n dewis yr un mas o'r 50 na, sy'n fel y gore, sy'n ar lighting gore, sy'n a fel, sa'n gwybod, just y popeth gore amdano fe. A mae hwnna just yn ganran really bach o fel fi, fel person, a fel Instagram influence a TikTok influencers chi'n gweld. Byddai chi gofio, mae rhaid i fi gofio, achos dwi'n gweld fi'n yn cymharu'n hunan gyda'r bobl dwi'n gweld ar-lein lot rhy aml. A mae rhaid fi gael gair i fi'n am y llaeth a gweud, hei, Mirain, dwi ddim yn go iawn, mae ti sy'n gweld bywydau pobl drwy sgrin. A just canran mor fach o fywydau pobl ni'n gweld drwy Instagram a TikTok. Maen nhw'n filtered, maen nhw'n edited. A mae rhaid i fi cael gair fi'n am yn eitha aml i weid fel, hei, Mirain, dy hwn ddim yn fawr go iawn. Ti'n neud beth ti'n neud, a ti'n neud yn iawn. So, just newch beth chi'n neud, a chi'n ffain. Dyw Instagram ddim yn fywyd go iawn. Diolch yn ddod i'n TED Talk. Dwi'n really caru gwynio, a sa'n cael lot o amser i wynio pethau,
ond dwi'n just yn caru creu pethau. So, os chi ffili gweld o fan hyn, ond mae peiriant gweinio fi lan fyna, a mae 2 beiriant dy fi, actually, so mae dy fi un sy'n neud overlockers sy'n neud fel seams o pethau, ond mae dy fi just peiriant gweinio arferol sy'n neud y stitches normal. Wedyn o dan yng ngwely, os ni'n gallu dangos i chi, mae'n chaos falle, mae'n eitha taclus, ond mae just fel llwyth o fabric dy fi o dan yng ngwely, a just dim yr amser dy fi greu pethau, a byddwn ni'n dwlu os oedd mwy o amser dy fi wneud stwff. Ond mae'n rhywbeth eitha ymlaciedig a neis i wneud gwynio. Mae fi'n joio fe, mae'n neis. A wedyn fi'n joio canu fyd. Dwi ddim really yn canu fel yn gyhoeddus. A byddwn ni byth moyn, ond fi un o'r bobl na, na just eistedd stafell fi, chwarae'r gitar, a just canu. Be bynnag fel, os mae'n gan fi di licio, na just fel eistedd na'n stafell fi a canu fe. Ond fel, mae'n sy'n ffordd neis ymlacio. So mae, bo fel swydd eitha creadigol dy fi, dwi dal meddwl, mae'r ffyrdd dwi'n ymlacio yn eitha creadigol dal i fod, achos dwi yn meddwl bod fi ti'n berson mor creadigol. Mae just fel, os ych chi'n gallu fel gweld ti fewn i'w brain fi, bydde fe just fel brain cells bach creadigol yn bounce o rownd y lle. Bydd ti'n gadael fel pale bouncy bach rubber i gwmpo. Mae fel bod nhw just fel canoedd a miloedd o reina yn bounce o rownd y lle yn ymhenni trwy'r amser. So mae neud pethau creadigol yn just fod neis o just fel ymlacio a just gallu cael chill. So dyna beth fi'n licio wneud. Mae graddio yw fel yr un peth na sydd ar dop y rester o flaenioraethau am y 6 mis nesaf yma. Touch wood. Na, fyddai'n ffain. So ie, graddio ar ddechrau'r haf, gobeithio fi'n really edrych mlaen. Ond hefyd ddim yn edrych mlaen, achos mae'n meddwl fyddai'n di bennu yn y brifysgol, mae hwnna'n hala ofn o'r bach. A sa'i cweith yn siŵr beth yw'r cam nesaf, ond mae dy fi bod i 6 mis i weithio fy mas. So, gen i weld. Dwi fyd jyst yn edrych mlaen at barhau i wneud beth fi'n neud nawr, so jyst parhau i weithio ar y radio, parhau i gyflwyno mwy o gerddoriaeth newydd i'r byd, a parhau gydweithio gyda pobl hollol hyfryd. A ie, parhau i fwynhau fyd, achos mae dyna'r peth mwyaf, a'r peth dwi'n mwyaf ffodus o yn swyddi, bod fi'n cael neud rhywbeth dwi jyst mwynhau wneud o hyd. Fel pan dwi'n cael mynd i'r studio, a dwi'n rhoi headphones bach mewn mlaen, a dwi'n just fel, a mae'n dwi'n gorfod pinch o'n unan, fel, Myr, dyma beth yw job ti? Fel, mae'n just mor cool, a ie. So just parhau i wneud beth fi'n neud, a dwi'n edrych mlaen fyd i ddatblygu fel person, achos mon fel blwyddyn a hanner fi wedi bod yn cyflwyno, so dwi'n hwnna ddim rili'n amser hir o gwbl, so dwi just moyn gwthio fi'n am ei gweld be dwi'n gallu wneud pan dwi wir yn gweithio'n galed ac yn pwsio'n unan hyd at eitha gallu. Ond y peth bwysig yw mwynhau. Parhau i fwynhau a gweithio'n galed a dyfal parhau gyda phob dim. Ond ie.